Kukulandirani ku program ya Sport Axis pano pa Zodiac, program ya nkhani za masewero nako nkhani yokhudzana ndi timu ya Spain amene ndi ma champions a World Cup atagonjetsa timu ya Argentina 1-0. Tiunikira World Cup chiyambireni ndithu mwezi umene uja wa June takhati kuona ndithu tournament yotani komanso mawada amene apita kwa ma player osiyanasiyana. Osalanso nkhani yokhudzana the Scorchers imenenso ndithu pakadali pano ili mdziko la Morocco kumeneko ndithu osewera kutsogolo temu achawinga waijoyina ndithu kuchokera mdziko la United States of America ndi cholinga choti aone kuti zokonzekera zikhale zikuyenda motani. Timvako kuchokera kwa Love Mofazili amene ndi mphunzitsi wamkulu wa timu ya Scorchers ali ndi mawu otani kupita ku timu yake. Osawalanso nkhani zina zokhudzana ndi netball pamenenso tikuyang'ananso zokonzekera zokhudzana ndi Commonwealth Games. Kodi timu yathu ya Malawi Queens ikukonzekera motani komanso zina ndi zina tikhale tikuyembekezera zotani. Osawalanso FGH Bank munali masewero kumene timu ya Mighty Wanderers pakadali pano ndimene akutsogolera log table imene ya FGH Bank Premiership. Zochita zinalipo zambirimbiri ndipo tikhale tikulongosola kodi zayenda motani komanso tikuyembekezera zotani. Aida Mwambazi ndo dzina langa, bwanji ndife tikhale limodzi. Program ya Sports Axis lero tikhale ndi Henry Gome komanso Pari Chinyama kufotokoza ndithu nkhani zosiyanasiyana. Ndikulandire Henry Gome program ya Sports Axis. Ya ndathokoza kwambiri kuti tili mozi madzulo ano program imene ya Sports Axis. Nkhani ndi zambirimbiri monga mmene mwafotokozeramo World Cup kufika kumapeto. I think tikhale tikuunikira zambiri zokhudzana ndi zimenezo makamakaso potengera kuti ma players a Arsenal atatu achita bwino kwambiri ku World Cup imeneku kutenga nawo chikho chimenechi. Kodi yatenga World Cup ndi Arsenal Spain? Yatenga World Cup ndi Spain koma ma player atatu a Arsenal atenga nawo chikho chimenechi kuthandizira makamaka super substitute Mikel Merino amene ma games awiri kuyambira pa quarter final super substitute chigoli, pa semi final super substitute chigoli, munthu wankulu kwambiri Arsenal kuthandizira ndithu kuti Spain imeneyi itenge ukatsiro umeneyi wa World Cup. So congratulations to Spain. We'll talk more about that because we have World Cup special here ndikuona mene mwayalira. Yeah. Tathokoza kwambiri. Pare anzanu rabwe panopa ndikunyaditsa ati ma player awo Arsenal mpaka ndimamba udabo kodi ndekuti Arsenal ndimene atenga World Cup nimaona ngati kuti Spain ndimene atenga World Cup. Mikel Merino, David Raya and of course Zubimini. Atatu ma player atatu atenga World Cup. Atenga World Cup. Pare ndikulandira program ya Sports Axis. Wamani ubalibe ulomozo. Yini ndatana nawe ndikuyankhula ndi Pare. Kodi amene kwanena saja nali panjaja. Alaya. Mikel Merino. But anyway, tiamikire Spain kuti yatenga ligi imene chifanya mara omwe wa Argentina Arsenal tidakanika kuwa ndi PSG uko ndi apulumukira anzawo ku Spain. Tingoyamikira kuti nabuno ine chipi chandikondresa pazonse ndikuti Spain yatenga chikho. Spain yatenga chikho. Kumenya 30 minutes yoseja munthu ina osaugunda. Mpira uli momwe tamamenya nawo osauga. Anapanga di dominate. Anaja kumenya mpira. Kulika mwana kana kachika zaka 19 ati kwasi zinalekera kuvuta kuchula. Kunanga tenga ngati youngest player of the tournament. Kamene kachi. Kuna South Africa bwiza kumakira kuti class
mina kulembera dzina lalo chakuma kusunzira mera koma mari Cubas ndiruna ka South Africa wezumari Cubas kuncheu subazimari Cubas maziwa sindi ngoni amina jana ngobitako mwana ini ngoni anangobitako chabwino ndithu amene tinawo program yathu imene ya Sports Axis imene tikukamba ndithu za Henry Gomi komanso Phale Chinyama timanena kuti kwakukulu leloli tekhe tukambirana nkhani yokhudzana ndi mpikisano umene wa World Cup amene ndithu wafika kumapeto dzulo pamene timu ya Spain yatenga ukatswiri umeneyo itagonjetsa timu ya Argentina 1-0. Mpikisano umenewo wakhala ndithu kwa nthawi yayitali Phale Chinyama mpaka na kumakamba tsiwe kuti tathana nazo mwina mwachidule kwenikweni ndithu ungofotokoza nena kuti World Cup ya 2026 taonera yotani. Ine sina kondwe nayo World Cup imene ni ma controversies ambiri amene sana ndichitira bwino. One ma officiations awo pena ni ma decisions amene apangidwa ndimaona ngati amakhala favored to a certain kuti anali ndizofuna zawo komabe yakhala yabwino kwambiri and ubwino wake ndongonena kuti amene wawina ndi amene ndakondwera nayo takhoza kuwina. Kakumbuka World Cup imene inali ma controversies oma abweza anthu cha mavisa abweza so zinthu ngazimene zazo zapangisa kuti ngati achina Gianni Infantino kwena kukhala akamayipasa dziko aziyipatsa ina amene magazi akanativuta anali anthu aja ku Qatar kuti fani malamulo ambiri awo amene amatsatira kwambiri chipembedzo bweza mativuta kukumbukana nakana asingagulitse mowa eventually they relaxed their laws kuti amkoza kumwa within the area region pamene kwamachita kukaniza munthu. Imagine Iran imachokera ku Mexico kumakamenya mpira ku US kutsiku lomwe kungwapa some hours visa hours akatha kubwerera so izwezo the agree part of ku World Cup yachitika ndimeneyo imene tukena kuti tsogolo muno tizikonza zimene zisamaza chitika suppose nzosokoneza kwambiri and an African referee anabwezedwa on the face without proper reasons and timamva kuti searching nje munthu kunsecha zitimei engineer Iran yomwe 3 hours 4 hours ali pa uje pa airport just subject them to nothing else and the worst thing that has happened is the president wa dziko kuimbira president wa FIFA kuti muchose red card. I mean those are not good things that has happened. They know tiko zona kuti inali yabwino koma izizi ma incidents ngarawawo si ma incidents kuti abantu azichitika kumpira so next time they're doing these things azingobweresa ku Africa ngara kuipe unotipe makonto aleseti mamulola kubwera so nkani mena ona yabwino koma congratulations to his players Arsenal chifani zona akamapita kwawo anthu akaombera manja Arsenal kuwina kema chifani kumbwaso Martinez wathu atapita atabwera kuchokera ku Qatar tinamuombera so manja akuti Martinez World Cup kuswera bwino the moment wangopita basi ikangoyamba Premier League ku Manchester United wavulala but anyway ndipo anoje heaven ametina plus of Arsenal very good boy abwina koza kuchita bwino and tikoza onena kuti Premiership ini maplayer ngapa amene atenga World Cup kumene kuchako and Crystal Palace I think inani maplayer ambiri ku World Cup yambiri amene amenya so those are some of my picks imene napanga in a nutshell koma chimene city napanga anthu aku Africa is kuichita support Egypt itapereka protest yawo italemba muja pa controversy imene achitika inalemba kwalembera ku FIFA chakuti akoza kuona bwezi ifeso titathandizira kuyankha nawo as African countries because some of those decisions were not good either. Ndimene nditwafotokozera Phale Chinyama nkhani yokhudzana ndi World Cup mwina kungopanga summarize rodi akhala ikuyenda motani ndimafuna pa ground penipeni Henry Gomi mpikisano amene watipatsa zimene timaziyembekezera ngati amene makonda masewera mpira miyendo dziko lonse lapansi. Yeah, I think it's been competitive down ya mpira wabwino. President Donald Trump, president wa dziko la America, amayankhula kunena kuti World Cup imeneyi it's been 4 or 5 times better than any other World Cup. You know, Trump. I've been told but it's been a good tournament. I think background tournament. There were some very crucial games. As many taonera my teams uswa mpira wabwino kuno ku Africa we saw for example timu ya Morocco inasewera mpira wabwino kwambiri ngakhale zinavuta kuti adutse kufika mpaka mwina semi final like they did last time ku Qatar mu 2022
tinaona timu ngati Cape Verde their first time to go to the World Cup koma they managed to go past the group stages kupita kuma knockout stages. DRC the same thing. I mean Cape Verde you seen lose a game. their first time kupita World Cup, of course anapita kwatika ali Zaire koma we are talking about DRC 74. now. But they also managed to go past the group stages. In fact ningona kuti the African continent inachita bwino kwambiri because pa matimu 10 amene anapita kumene kucha matimu 9 managed to go beyond the group stages. Kufika kuma knockout stages ngakhale kuma knockout stages iko zinavuta ngosala ndi Egypt ndi Morocco yokha amene anafika round of 16 of course zinavutabe kuti apitilire. But I should say here kunena kuti it's been a very good tournament for African teams. I hope next time we'll do even much better than we have done this time around, because tikumvanso kuti FIFA is considering increasing the number of teams to maybe 64 from 48. Ndi anthu anena kuti ayingotetsani basi ma qualifiers iwa tonse tizingopita finals kuti Malawi sonayonso ikapezeke nawo ku World Cup, because I mean the excitement now ichokani nanga you keep increasing the number of teams tikathera kuti okay. So we'll see if that decision will be implemented. But tikabweraso even kuma teams enawa we have seen, for example, Meneza Khalila France they gave us very good football. Zinangovuta kuti anakanika kuchita bwino mena makumana ndi Spain. I mean Spain tactically they were very good against France and of course mpaka ukafika kuma finals. Kubwera pa the final itself of course one exciting match inali pa third place. Yes. Imene England inakumana very exciting. Game imodzi kutusa zigoli 10. Suri mapenalty zigoli zeni suri mapenalty regulation time 90 minutes each zigoli 10 okay. Zigoli 10 England wasogola 3 and in fact Bukayo Saka wa Arsenal wamenya hat-trick maswala amene ajawa. Bukayo Saka wa Arsenal kumenya hat-trick kwa player wachingatu wachitatu in this World Cup. I think there are two. Messi anamenya hat-trick and then we had the no, this is number 3. Yeah, Messi anamenya hat-trick. I think Mbappe also had a hat-trick game winner, if I'm not mistaken, and then Bukayo Saka probably, so we are happy. I think Vanessa Fana go Canada and a hat-trick, but we are happy for Bukayo Saka, and of course Mbappe kumaliza kukhala top goal scorer. Nimeona game imene itikabwa the final ine ndipange congratulate Spain. Spain inamenya mpira wabwino. In fact, do you know kuti Argentina sina menya mpira pa goal. Argentina sina menya mpira pa goal. No shot on target. 2 shots off target. England had 11 shots. I mean Spain had 11 shots on target. Argentina 0. Ball possession. Ball possession. Kusunga mpira. Spain 68%. Argentina 32%. Shots. Kuti mpira wa at least aumenyako waponya inde kuma aumenya. Katatu basa Argentina. Anzawa wa Spain 20. So you can actually see kunena kuti Spain inapanga dominate kwambiri game imene and they deserve to win. I mean Argentina, yes, munafika kumene kuko of course with some controversial decisions that were being made to such an extent kuti anthu amaona ngati Messi akuponderedwa ekumbali ina atengeso chiko chimene aisoma posta mbili anthu akupanga condemn zimene yes decisions ena amene amapangidwa yes ngati amapanga favor and kumabwera ifeyo even game ya England ija and kumabwera ifeyo ya Ronaldo kumanyozeka kumafuna kunyoza kumanyozeka ifeya Ronaldo manyozedwa ifanya tonzo yose jata sinanga mnatuka mawa kifua komaso look at the age gap Ronaldo is 41. Messi is 39. Okay. 3 years. So the difference. What age you? Okay. So you want Ronaldo? I mean, want performance yake karibe. Yofana ndi mwanayo. Yeah. So Messi is naende. Of course, is naende. I saw the coach of Argentina broke in tears. Post-match interview even Messi anasia interview banjira ndikumapita kudandaula kuti aluza but all in all
congratulations to Spain. 3 of their players have done very well. Rodri, player of the tournament. Komaso mwana minamamnina pare Cubas, Kukara young player of the tournament, and of course Kylian Mbappe. Of course Spain konkonde kuti goalkeeper. Wow. Simons amene watenga golden glove. Kama Kylian Mbappe, France. Mbappe 10 goals. 10 goals. Yeah. Top goal scorer. Komaso 22 goals. Komaso 22 goals. Yes, wamenya mbili 22 goals. 22 goals in World Cup in 22 games. Okay? 22 goals in 22 games at the World Cup final. Okay? So ababa ndodi amesi wathera pomwepa. Famana Alison Maudika poena kutsogoloko. Aina Maudika poena. Achina Mbappe. Aina Lamine Yamal nthawi idi zikamba zawo. Uyu samachinya. Uyu ndongo mwina vereka tima system tani koma sachinya koma kumbali ya zigoli ku World Cup anopo tizayangana kwambiri Mbappe ali kutali kwambiri chifukwa amene amapikisana naye kwambiri ndi Messi but if you look at kuti Messi panopo no wapanga retire ndiye kuti Mbappe yu sindu zoti azipikisana ndi ndani chifukwa okay the problem is if you look at teams like Norway they are inconsistent. Okay? Pena Maloa, Pena World Cup. But Ababa, they have taken, I think, since 1998. And that's an so qualified with a World Cup. Abanga qualify this time around. Okay? If they were consistent, good team players maybe could have been talking of Haaland. Yeah. Could Haaland would take on Messi? I mean on Mbappe. Good team akano picks and kwambiri kusogolo. But I don't know. Good no Mbappe no. Azipikisana kwambiri ndani mwina ufaida mwina tuona kusogoloko of course Jude Bellingham ndi mwana so naye so still has more years to play. Dembele of course they are compatriots ndi Messi I mean ndi Mbappe yeah but usi kusogoloko kuti rival ina imene tabwere titiyo anamenya yeah anamenya the other game yeah anamenya had not Mbappe but Dembele yeah anamenya so 4 hat-tricks ya Messi ya Dembele ya Bukayo Saka wa Arsenal Komaso I think finally kwa Canada anamenya so hat-trick yeah so I think it's been a good World Cup apart from zina zimene wakamba pale zo kumudwisa kani ya visa kwa America nkhani yarifariwa kuno ku Africa kani zidota kaimbire masewero nkhani za president adziko kumaimbira president wa FIFA kuti achotse red card FIFA yokuchotsa di red card komanso kumpirako kuli tulo kwambiri Europe started kuti FIFA president must be investigated and probably he must step down. Exactly. Okay? Exactly. Because of that interference. Because of tolerating interference kumpira. Okay? Timakamba kumpira kuna kuti interference is not tolerated. FIFA yapanga bani maiko ngati for the government interference. Yes. And yet here is the FIFA itself allowing interference from a government official. The president wa dziko. Because president wa dziko has no say kuzimene zikuchitika kumpira. Mpira umakhandi malamulo ake andi malamulo must be respected. Okay? So I don't know kuti all the football federations angoyangana zimene zikuchitika. Okay? And they are going to vote for Infantino again. They will go there and vote for him again. Take him out. Okay? They will go and vote for him again. I would rather go for Motsepe. Chabwino mwina kumbali yako pale chinyama kungokamba zokusena ndi masewero malizira tukamba za Spain imene tikaona road finals imene inaendera ndekuti inakumana ndi Cape Verde kenaka inadza kumana ndi timu ya Saudi Arabia 4-0 then inakumana ndi timu ya Uruguay inapambana 1-0 wasaonanso timu ya Panama inapambana timu ya Spain inagonja 1-0 osaonanso Belgium nayo inagonja 2-1 komanso inakwapula timu ya France 2-0 yeah kwanena Spain ndimene yadusa muzokhoma zazikulu Spain ito Argentina sinalutse mzokoma yamenya ndi France imene timayambizodana ngati ma contender kuimenya Belgium imeneso ndi talent yovuta kodasi even Portugal then talking of Portugal then muneza Panama ndi Uruguay sima timu amba amenaje and ni matimu amene anapasa sustain test and game yambirira ndi Cape Verde 0-0 so utakuona kuti Spain it's not a fluke kutenga ichichi it's not a fluke amenya mpira umene amene kumenya and ukaonetsetsa kwa ine ndamene amene uchita deserve chifukwa ndikatenga the other reverse kuti yanganiza Argentina kuti mna yaenda so bwanji fika final imemenya nda AFCON aya isimla la AFCON yokha mna so matimu ina itanduze atatu otsatira yamenya nda AFCON so ine ndiona kuti
Okay, reflection in finals. 68% of the game, and Messi has the 5 touches in 70 minutes. 5 touches in 70 minutes. Oh, but Ali Moga, and he was a liability. Indiana kind of coach in Ghana too. Amango end. What bitch Majit? Amango end. And Amata can go present Peter. Road is what you sabotage. I'm going to be Ramin Ramag. Kamamula and Peter. So it's a masunga to ground. Chifoya Zina. Famina now was also Zumiza interference. Messi asatuluke ndimbagana asatuluke for iba TV and akone faja ye akone ndemu Santos and utatuone even in the whole stadium just 10 inairi mbwe koma look at the statistics mina pinana jama sunga mpira kungoyamba amangotsatira nje muri achina Enzo Fernandez kupya ntima magundi inofunaso nene Eugene issue yokuzana red card yes and inachedwa red card jenachedwa akanampatsa meje first half anangoyamba ndikugunda kuti iyo sampasa kadirios and inaza fusa ine kucheza na medmona na 45 minutes no card kwa Argentina koma maraf tackling zamena mapanga wenina kuyandira card koma sama pereka card pina popeza hii ndi Argentina even Messi ina nampasa free kick ina Messi yonena kuti iye ndamenoka ngunda munthu iye kugunda mundu gobansi akwapezekera kumpatsa enda koma guys zimzina zizochita kuonekeratu kuti izizi mnaenda kuzikoza so the ugly scenes za finals bendaona kuti Gianni Infantino shouldn't come back. The encourages in case I now. Gianni Infantino, all the countries should not vote for him. I mean, he's been the worst FIFA president. One, he's been a Somali now with the arrow in a bunch of the phone, and he says, "I finally made the foul." What about the Trump? So, in short, or in a nutshell, Spain deserved this. Argentina yana ukala on paper. Ndipo kana ngowina naona kakili bigena kaje kandi ka AI kandi kuona ose aja na bila kunyumba kwa Ronaldo. Achina Jude Bellingham, Vinicius, Ndenga digani guy apart. Digani guy. Ndenga digani kuona na bila nthawi yanji. Ndiye kiro zanecho. Yeah, kuma mesa na umenya bempira aluko. Yo, yosaja mukaone na finals zitu. Inga nayo ukubera. That England. No, England don't. I wanafika kunyumba kwa after the game the next day they were home. Yeah, they were home. Yeah, it's not enough for it was some day na beat. Anapenda nyumba kwa Ronaldo. Zatu pa ndege tusiku amadira sio kupa ngati pauje ni patani. Pamene unatukumalizitsa. Kupa ngati patani. Alisema kwenda yake. Obunaga ndika ndi AI kandi. Chikuriosi leo na Haaland ose ajanya osakara nyumba imozi kuone na game ya Ronaldo. Amagana atina bwera uzamona nkulu. That's what I've seen. They found kandi AI kandi chani, but I'm very happy. Ndimafuna tumete kumalizitsa mpikisano World Cup kuti best moment inali liti ku World Cup kumene kuchiyambireni mpikisano umene uja mpaka nakuti watha dzulo ukayang'ana Henry Gomez. Yeah, some of the key highlights for me, I would say, one is the advancement of African teams kuchoka kuma group stages kufika ma knockout stages for the first time. Tinaona nditu kuti matimu ambiri ochoka kuno ku Africa, as I've already said, tinatumiza matimu 10 kumene kuja, but matimu 9 anapanga qualify kupita kuma knockout stages, leaving out Tunisia yoka imene they had a very miserable performance that was one of the key highlights for me. Secondly, I think it's the final itself, okay? The final itself where Spain managed to win when ambira maona ngati kuti yayi Messi this time around akhala akutengaso World Cup, and of course Mbappe being the Golden Boot winner back to back in 2022. He was also the Golden Boot winner. I think Ananias goal 8 in 2022 ku Qatar. This time around Wanya's goal 10, and of course setting new record in as far as Kunya's goal is concerned. FIFA World Cup now with 22 goals. Palibe super winner aliyense. I mean Wanya's goal is ojuka kwa mbili. Those are some of the key highlights I would say. Apart from the controversies as Paul mentioned, President Kumaimbira best moment World Cup and so forth. Best moment is South Africa losing the opening game. For me, that was my most exciting time that I had seen. South Africa, I chapa. I say, well, you first sit for 10 inches out.
asupporte okha supporte pachipo chifukwa chake ndi chimenecho yes nkaina the best moment waiwe that is my best moment. South Africa nachapidwa and they went home after all. So another the other exciting game is England versus France. 10 Yeah. exciting goals. And I go, hey, I need to put my jealousy. I'm in a game 4-0 first half. I'm in a 3 minutes. And it's a goal in went through, cutting through Baghdad. Timata, goalkeeper, Guira Kut. Chua! Sitting at now, ndani mwa wina uchana anachinya zigoli zemwe changu 4 then what a game we I think in France in the second half 4-3 and anaponya kwambiri that's it but ikanafika about 4-4 it always for another 30 minutes it was so these are some of the exciting moments for me and to crown it all Mbappe nyamara ku Algeria kandi ku Cameroon yeah. Golden Boot shandi jeni nzatu wako oli majeni zimbe ku Argentina basi amari prairies chani mafama waje mjani prairies kajani amalima mpunga wheat chanja amene akalime tayake no yakwana pali ndimene tikuchitira program yetu imene ya Sports Access ukambia nako nkhani yokusandipikisana World Cup imene watadzulo ndipo timu ya Spain amene ali akatswiri atagonjetsa timu ya Argentina 1-0 tipita ku break tikachoka kumeneko tioneko nkhani yokusandi FTH Bank Premiership zayenda bwanji osalanso timu ya Scorchers imene pakadali pano ili mdziko la Morocco. Kukulandirani ndithu program yathu ya Sports Access chigawo chachiwiri ukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zachitika kumathero asabatayi kwakukulu kuonako nkhani yokusandipikisana World Cup umene watha ndithu pa 19 July kumene timu ya Spain amene ali akatswiri mpikisano umeneyo atagonjetsa timu imeneyi ya Argentina 1-0 tibwere kwathu konkuno ku Malawi kutenganso kuti ligi yayikulu ikupitirira kumene timu ya Mighty Wanderers inapeza ndithu chipambano pamwamba pa timu ya Civil Service United 2-0 kupangitsanso ndithu kuti ikhale pamwamba pa matimu amene amasewera mu FTH Bank Premiership. Marizati ndende ambirimbiri koma mwina kuyang'anako nkhani yokusiyana ndi timu ya Mighty Wanderers kubwereranso pamwamba pa log table zikutanthauza chani pale chinyama. Yeah, ndinakayaonera game yo the first half 45 minutes Civil inali pamwamba ala ndipo nyamara inali kuti muira amamenya pa mid pacha amaina amachita control game jenwana kama imene nayo kuti sona Wanderers ya udafuna kamenye kafu awawa ndizimene zochitika grounding because Civil was everywhere and itangobera second half that's when I knew oh yeah I think anapita ku Scotland akatenga 0-0 zina chifukwa second half Wanderers was all over and tikumuti gadi chirwa I think Brian Jandu wapo hino chifukwa na maana tendisa ndika mwana kaja of course it's an nino tumakuma ndi Adam Wallace azama kuti dandaulana samenya mpira. Adam Wallace was also very good chisama chijanika chidelera koma chimu chabwino so Wanderers I think second half inamenya mpira wabwino I saw Singini but I think in the national team material otherwise Civil had themselves to blame in terms of kuti inaemba bwino chimene anachita Fortress sinzo chinali chani chifukwa anapanikizika kwambiri koma not nene zona iti sitinganenene kuti awola bwera pa number 1 ndio sintana ndio sintana andikuti atimuone Silver ndiwo afana na points kungosiyana zigoli and zigoli zokufanana kangati zigoli zokufanana mukayang'anisisa goal difference is the same zigoli ndi chimodzimodzi so imene ndio amene angoyerekeza apa the last 5 games zimene zatsala first round I'm talking about Silver ndi Wanderers abantu apezeka for Bullets imene ikuwatsatira ili pa number 3 akusiyana naye 1 point for Bullets I think ili 20 is it yeah ili 20 so olaika napambana ikanatha kukhaso mina pamwamba kaja draw so ndikunena kuti iyi sitinganene last year tumafika ndangati no tikumawerenga matimu atatu
kuti akaona amene akupita koma panopa Brigos nobody gave them a chance pano ni mapace setters zangu ndidabwisa kuti agwatu ndi chinyidwa ndi timu yokuti ati a surprising game result mwina ndimene choti zakhala bwanji ndi KB imene muone kuti ndodwala ikuoneka ngati ndodwala koma yacha padamu yangwira wina yacha padamu on okay but Digreg msakamona kuona I think wapanga timu yabwino chifukwa poyamba tipaona ngati ali ndi ma veterans okhaokha koma ana amene akuamenyetsa panopa I think ili akumenya timu yabwino. The ugly scene imene sindinaikonde was between Bullets and the Ekaya kuna pezika kuti I think officiation inazakana chigoli was the final decision ndi referee ife yone na mwina timaona mwina yosamaona mwina of course akoze kulakwitsa koma ono chipenda chidandora chokuti after that goal tinaona kuponya mabotolo aja ngarulisana sangalale tinata bebejini. I'm actually mentioning bebejini deliberately because the bottle of glass linapezika bwanje ground when is just minor road Gome you agree with me and naliona they actually showed iwe Gome sumaliziwa tinawele bebejini timaonekana ndimaliziwa aguru ndimaliziwa uyu ndi bebejini I want to say something about it. Anyway, but you know, not bottle of glass. That's where my concern is. Good, you did not pull up on you on ground, and nothing much commissioner, and I want those addressing. In essence, Luganzo di anaponya chifua cha chigoli chiche. Because mabu tima issues tina tao mwina tukozika club. Timene masapota za kuswap loira ndi anango papeza pena. And diseases mafuni kila. Mwina ngoranda wazori mwina kulimpungwe. Kulizina zimene zikuchitika first to kudziwa. Masapota za kudziwa. As a family, they know their problems, and now when I was to resolve, Gome was showing me. That's what Gome was showing me. So they are disgruntled. I have seen one Manchester United. Time and see Majida Buino, Asama Guizan and Dianto Mena Makara so good. Majida Masabota is Guvala Infomio Yakari, if you remember. Jezi Yero and Green is Mascafuzija, Gulutas in day, Gezo, Mabesa Plagas, but not necessarily a bullet some figure size of Pretsaru Ganimur Mara. So Timango friend are Pepe Masabota with the team very strong teammate. Last year, in Dramas and Gome, you remind them about over 6 million in terms of my damages. So I may not have very strong teammate. And that will go to let them go to training. I got shishani kumenya not necessarily for much only Ekaya imene sizima akudza ngati izi zonodi kalisi on ground kuti tungotenga zimene zili background. So I feel sorry for Bullets kuti zikumachitikira zimene zizi Fabani yawo ije pa suspension yoti sazamenyana so game pa home so itati libere zikozochitika so tiapepe so uje Sulom plus FIFA plus FAM iyi fofuzeni machangu isatenge so 2 weeks msana pereke chigamulo pereka masapota ja azindikire koma it's very very unfortunate for a team kuti dzilipira zinthu chomachana support. Ndi zimenezo Henry Gome kamba za week 10 ya FDH Bank Premiership ndoti abati kungowerengera masolo kwana 5 kuti matimu apite ku break kwa first round. Koma kamba za top 3 imene ikuonekanso kuti pakadali pano zikuoneka ngati kuti first position makhala yolimbirana. Wanderers inapeza chipambano pamwamba pa Sivo 2-0. Taionanso timu ya Silver Strikers kugonjetsa timu ya Karonga United 4-1 zigoliso zochuluka kwambiri. Osayanso timu ya KB nayonso kugonjetsanso timu ya Blue Eagles. Mwina ati tofotokoza kuti week 10 ya FDH Bank Premiership taonera masewero otani. Yeah, I think I know bwino. So what scandal ajira usilivite. Of course, bazoka zimene manenazo kuti zosakhala bwino masapota kumaganiza masapota akaronga kuti alowe kumaganiza tinaona Costa yakaronga kuti kangari kuti akuaganiza kuti alowe paja zachani zimenezo. Zachani zimenezo. Kodi mukamakhulupirira mankhwala awa mmati kweni chani. Ngati mankhwala amakuthandiza nidi kuti mpira muziwina zikhulupiriro zimene zizi ndebwe zimatimu ali pena pake okay bwezi matimu ali patali bwezi ali patali ndawa amataka ngolowa Silver Strikers zinalowa kafu sina menyedwe mochiti Samantha anapita kutiko how far did they go mukafu how far did they go akaye kuti mankhwala amathandiza ku Silver Strikers iko bwezi timu ikungoumbuzidwa mene maumbuzidwa choncheka ikalowa kafu ololokale pano bosibwe zikhozosa kungotenga silver okay so chimene amayipangira treat Karonga chonchi ndi chani. Now, when Silver Strikers goes to Karonga, akakutumula kumene koko ndiaza dandaula kumazana kuti mwaona ati pangaisi pamene they are doing the same pa Silver Stadium. Okay. Matimu last week iswana kuma na mwere robwe. Okay.
kumene inaluza so Super inaluza Strikers 3-0 first leg akutsogola 2-0 okay yeah so inezizi mukamapanga masapota muziganizira next time Silver Strikers will travel to Karonga Yeah. because this Second is the round. first round abwera ku Lilongwe. Now when they go to Karonga akakutumulidwa kumene kujapo ndeti zabwera pano maana kuti Karonga mwapangira njisi. We are not inciting We are not promoting. No, but reality. I mean, this is what happens. Inoyanzani mukapanga treaty choncho. So you expect kuti mukapita kwa akakupanga treaty. So mukamaza pita Karonga siliva muzapita kukonzeka. For kumene koso naso kukumana naso. No, we have to be truthful. Because you asema apange treaty anzawo zimene ataona pale pachazuchi. And expect kuti anzawo akapita kumwe ndi akaphele nkhuku. Okay? That must be condemned. Okay? Mpira simankhwala. Mpira simankhwala muna khauti mankhwala awama kuthandiza kuti mpira muziwina sibwezi matimu anu wali panopo. I'm talking to Super Strikers because that's what I've seen. Yeah. Bullets does the same, Wanderers does the same. So many teams in Super League they do that. Okay, koma matimu amapita kutimu ndipo even papere zilango zimapitirira bezimsizi I even look at the standard of play ya matimu awo mpira wake utiwo makanga kuti zachibwana zokhazo basi. Okay, but if you look at many games aendera weekend imene iyi apart from the aggressives taziona pa Silver Stadium, apart from the aggressives taziona pa chiwembe pampira Bullets ndiye khaya. I don't know good in the frustration. It seems good in the frustration. Yeah, supporters. Because if you look at my placard, I mean, Manyamula, Olemba when I go to CEO, Chigoga, Joge, you know, I saw that. And they are frustrated because of the performance of the team. Yeah. Okay, but probably maybe some decisions. Bullets, Bullets, 10 games, it is number 3. And it's actually 1 point. In the team you in fact, it's Sinagonje. That's what I'm saying. Yes, Sinagonje. But if you look at Bullets chikufuta mwina ndi draw. I'll do some draw kwambi. Okay, what Bullets is doing this season. Now, what Bullets is doing this season is exactly what the Wanderers were doing last season. Yeah. Okay. Lucky enough, Wanderers they made the champions because Bullets nayo so maluza kwambiri and Silver Strikers mina makangata kulimba nayo so inapanga drop my points ochulukira up. But the trend yomadi draw. It's not normal, but because akupangisa ni lose championship. Wanderers nearly lost the championship. Okay, mapeza kuti team sina gonje No, we are coming to my supporters. Yes. Komano tungo kama kanya performance. Bullets pano pali pa number 3. They have played 10 games. I win game 5. Abanga draw my game 5. Okay? That's Bullets. Sanaruze game winner yos. And they are still in third position, 20 points. Okay? Wanderers 21 points. Number 2 Silver 21 points. They are 11 points. Yes. Wanderers and Silver. Wanderers got difference here. Also plus 6 if check. No, got difference here. Wanderers the 6. Yes, Silver. Yeah. God difference here. Okay, also God difference also in the 14. Yeah, also in the 14. God difference have fanana. Komano could Wanderers this Silver ida kumana tabanchi. 0-0. So head to head. I mean, of course, the number 1 should have been Silver Strikers because they drew away. Yes. Yeah, probably that could be the reason. So, but if you look at Bullets now, we're at 20 points. So, not necessarily good akusiana kwambiri, Dima league leaders. Okay, but maybe the frustration. Okay, commercial frustration. Look, the fact that Wanderers Panobo, per 10 games, no team will not can maximum points and that 33. 30 points. They have just lost 9. Over 9. That means the team will lose a game 9 points. Bullets, you drop how many points? 10 points. Yeah. Okay? So what's up? Okay? Come I think the frustration is but the frustration is okay, fine. If you're sitting at Jitabin, command for the answer to a South Jitabin. They first of Sajitabin. If you're not caught it win, number 1. No, so commerce as you're putting it. But we know my issues here. I mean, we have seen decisions that have been made. For example, we just said that one quarter, I saw some supporters and so on and so forth. Kumanya mwana maplaga dia Chigoga CEO Achoge and so on and so forth. So we hope now these issues will be resolved. But I think my supporters have police they must still learn to understand. As Paris said, frustration doesn't necessarily mean with the musibolesa jisokonezo. Kumasewera kuzomanya mwana maplaga diao I mean no it's problem. Okay, they can do that, but they should avoid the mpakano zifika ku violence levels. Ekaya panobo
ili bwino kwambiri. In 2 years time. I said last week I said kuti game iyi Bullets isamale. Ikamenyedwanso and they were lucky kuna kuti game imeneyi sana lose kwa ikhala. But otherwise I said it. Yakalonga ndi Silver ndinanenaso kuti awa akalonga wasanga za hinyi Silver pakoma. Osanga za hinyi. They will lose. And they have lost indeed miserably. For one, Kuda myawa so wakoni kwa wabwera. Moyale ndi Masters 2-2 draw. Kuda man of the match. Ku Masters man of the match. I don't know how. Probably akutana peleka matu assist. Anampasa kukana man of the match. Finger na menya Masters 2 and of course Craig kugonja so kwa Rwanda. Ku Craig kundeko ndi mavuto. Kila because panopo mukaiona Craig no dimene yabwera no pass. Na CKB ya winako. Ndio yakwera. Yakwera. In 7 points. Craig no in 7 points, KB 7 points. Craig alipa 5 points ibe. Sisi kuenda agonjaso ndi timu ya Rwanda and of course Sivo gonya ndi Wanderers zosadabwisa. Sivo imaopa Wanderers. Imapeleka ule mkwa Wanderers unlike Bullets. Inakauti mkuma ndi Bullets. Imaregetsana. Inaka another draw or even Sivo. But Wanderers Sivo imapeleka ule mkwa mbili. Mafko kumenya Reds serikali ukauka ameneyo. KB at least abumago moyo wina amenya Brigos. Now kuluza kwa Brigos ndi kulephera kuwina kwa Bullets weekend imeneyi kwa abwezesa because if had Brigos won amabwera pa number 1. Had Bullets won number 2 amabwera so pa number 1 because anakaka ndi 20 anakaka pa 22 points but for your drop ama points akanika Dedza nayo so yakagonja kuchitipa uku of course so there's a scene win. No, yakagonja 2-1. Oh, yagonja 2-0 actually. They had to come from behind kuta pezeko ka. But all in all, I should say here, I think it's been an exciting weekend in as far as the Pyramida Onera is concerned. Looking forward to week 11, which also brings quite a number of exciting fixtures. Ndizimenezo ndithu zokhuzana ndi FDH Bank Premiership. Tioneko nkhani yokhuzana ndi atsikana athu amene ali mdziko la Morocco kumeneko ndithu kukonzekera mpikisano umene wa AFCON umene ukhale kuchitikira mu dziko limenelo. Pakadali pano timu ya dziko lino ili ndi player amene masters amene apitawa sanabwere nawo kamba ka zifukwa zosiyanasiyana kamba za Temwa Chawinga amene ndithu amatumikira ku timu ya KC Current mu dziko la United States of America. Ndeti namva ndithu kuchokera kwa Alaf Mufazili amene ndi head coach wa timu imene ya Scorchers kukambapo zambiri zokhuzana ndi zokonzekera zakhazi kuyenda motani. Tinaona naso ndi friendly game bayana kuma naso ndi timu ya Morocco kumene timu ya dziko lino inagonja komanso kuunikira nkhani yokhuzana ndi osewera ali bwanji mu kampu ndi zina zoterezo. Bwanji timve kuchokera kwa Alaf Mufazili amene head coach wa timu ya Scorchers. Progress yakhala ili yabwino kwambiri iyo itali mbikisanso chifukwa chakuti tidamenya game ya Morocco dzana lija pazoneka so mbili kusintha kumene ine ndikusangala kwambiri kuti maplayers amba kuzindikira akudziwa cholinga chokumene tabwera kunoko ndipo ife kumbali athu tingalimbikisa kuna kuti mina tione mene pasalira apo kuti tikamafika mwina pa 28 tikhale takonzekera kokwanira ndithu kuti pano pasopano tikupita kukatani kukamba tournament. Chachikulu ndine kuti morale ikunga isinthira ndi maplayers enaso amene mwina tinasiya komano sikuti tinasiya panama program kuna kuti ayina kutani kuti pesa ndi atipeza siku la lero tinije kumbishobwera kwawo iwonso atipanga tifana nawo ma levels kunena kuti tinali ndi chikhulupiriro ngakati tinasiya kumudzi tinasiya umalayi kumabe suda mangokhala ife tinapasa ma program kuti muna nawo sazimenyamenya ndi chikhulupiriro timene atipeza palimbike yonse imene chingakhala chodikungudwisa koma nkupitiriza kukhala nafe limodzi. Ameyo ndithu ndi Alaf Mufazili head coach wa timu ya Scorchers imene tikunena pano ili mdziko ndithu la Morocco kumene kukonzekera mpikisano wakulu kwambiri wa AFCON umene ngati dziko tapanga qualify koyamba ndi mbiri ndithu imene yalembedwa imene mpaka nakalikali idzakhala ndithu iko kwambiri koma tikukamba zokhuzana ndi Temwa Chawinga amene pakati pamwina asanakwanitse kuijoina timu ya the Scorchers imene ili ma friendly games pakati pa komanso nthawi imene imaseweranso COSAFA ngakhale ananena kuti sakwanitsanso mwina kutumikira mpikisano umene wa COSAFA mwina kubwera kwa Temwa Chawinga kukutanthauza chani pamene tikuyembekezeranso mpikisano waukulu kutsogolo ku Parish Nyambe. Yeah, I think in the boost kwambiri ku timu chifata katuma mdandaula lisamabwera pakatipa. I think anayi ma commitment yana we can't blame her. Chifukwa mtu sandangu sanka kusabwera. Anali ndizifukwa zimene samabwera. Kwa pano mmene wabwera tinene kuti timu yathu no in the full squad
even ku Nigeria ndiro utenga wafika utenga wafika nditi kuto tema ujatu wafika kuti pangolinu wabwera tema uja wafika kumasa kuzoti Tabitha alikonko chachidziwikire so kuzoti Faith iswali kutiko alikonko akutonso kuti kabzere uja swali kuti I'm saying this if I want matuluka ma media zakumene koko amene I know kuti Nigeria ndi timu imodzi imene imatha kusunzumira kwa matimu ena and do the data analysis ya mamene amenyera ma players so akudziwiratu panopa so the fear factor now is within kukampu kwawoko however Nigeria stands kuti ili ndi better chance they are defending champions and ma player ambiri ndi abwino amenya so kunja and amenya kwata yaitali amapita so World Cup so imene ndimene koza kwa na advantage koma ife Gome will agree with me training imene apanga Fazili and ma troops ati ndiyo kwanira and palibe chimene famu sina apatsi all along chip chose apangira ndimene anapita kwanichita so secure 2 games zimene amenyanso as kuluza ndi Morocco 2-1 shows kuti tikukonzeka ndi tuko kwenikweni at least maboyja ndi margin yaikulu mazoti atikuvutika koma napapa zili bwino kwambiri kuti akhoza kuchita bwino ndikhulupirira kuti no mmene afika apapa tilibe kudandaula bwino kulikonse in terms of amene ine ndimaona kuti ndero samedi mayembekezera ndamene afikawo Faith ali ndi skill miyendo yake namona very nditochenjera miyendo yake ndi very skillful akamasona mipira but ndimakhala particularly interested ndi madisi of TP Mazembe height yake ndizimene amachita kumbuyo you can't believe now that tukamene Nigerians all it is needed is no fitness levels utikoza magundana nawo anthu okudya chinangwa chophika ndife anthu okudya nsima fatu 7 ndama starch ndoti tasiyana ndi achipisi akwena kusiyana koma be chimbekezo changa chonena kuti tikakuchitako bwino achina Gome akatuza akapita ko tikiti yanga sina bwere betu achina Gome yamu ngobwera yanga sina bwere tikutengani mutitenge access sose kwena ipite ku in a nutshell, we have the whole team plus boost ya ma technical team yachokera ku South Africa ija ndiye kuti ukoko zitichitira bwino kwambiri. Ndi zimenezo Henry Gome tukamba okafotu sana mutenge. Iwe. Sana mutenge anamusia. Nigeria so mbisira bomba. Ano bali na mzingo wangu wa mwana ino utakambije na watu maya. Afuna bweso kumala. Atifuna samene. Koma Henry tukamba zokusana ndi kubwera kwa timu ya Chawinga amene wajoina timu mdziko la Morocco kuchokera ku United States of America kutenga sura matumikanso timu yake ya KC Current. Zikutanthauza chani pamene pakadali pa ndikungowerengera masiku tsopano kuti mpikisano wa AFCON uyambe. Yeah, it's a big boost to the squad because the team and the striker amene tikumudalira kwambiri pakadali panopo. Of course watenga nthawi asanamenye ku timu kuja even imene timu imapanga qualify iye munalibe komano panopo kuti wabwera kujoina squad ndi amene itemwa we should commend her kuti wabwera and joined the squad. AFCON is a big tournament. AFCON is a big tournament. I don't think she would miss this big tournament. Yeah. No player would want to miss such a big tournament. Yeah, Kosafa nani nakale kuti siningamenye so Kosafa panopo ndakula. But she wouldn't miss. Yeah, she wouldn't miss AFCON. So it's a big boost to the team. I think her presence together with her sister Tabitha, Paris mentioned of Rose Kapseri and of course Faith Chimzimu and several other players. I believe kuti tikandi timu yamphamvu yonena kuti we can challenge because look, we are playing the defending champions Nigeria, and then there's Zambia there, our arch rivals, and then there is Egypt there. So I should say here that we really needed the full squad. In fact, tikamapita ku tournament yaikulu ngati imeneyi timafunika ndithu kuti tizipita ndi squad yonse. Okay, so apa ndi amene wasala ndi asimenye amene akhala kujoina the team let alone waina Deborah Henry naonso alikonko. Yes, Deborah is actually amene tikumamuyang'ana kwambiri kuti mwina achina Tabitha wakamakhanga kuti akupita chakumabwalo achina Deborah Henry amene akhale no akulowa mbwalo, but so far so good. I think our preparations akuenda bwino, atsikana athu akuoneka kuti they are in high spirits kuchena so bwino kwambiri. Football Association, no, they have actually done very well this time around. My materials onse
ofunikira kuti atsikana athuwa kumene azichena akuchena mukhoza kuona pa chithunzipo akuoneka bwino zili bwino ya zitakuonetsa kuti you know ma tracksuit chilichonse cho labeled football association of Malawi, okay chilichonse football association of Malawi mbuyo timu yathu ya Flames mbuyo tinapita kukamenya kwina kwake titavala ma tracksuit ya England. It was a donation. Morocco kumweko. It was a donation. Kufika kuja kumenya ndi England. Ndikumona ngata kumenya ndi England. Inu kavala ni sawa. Abanopo ikanacho siku china chilichonse kuyambira mabag amene atsikana anyamula kuyambira mazipewa kuyang'ana kandi mashort kandi machat chilichonse football association so tiyamikire kwambiri the football association of Malawi mwachenesa kwambiri atsikana akuoneka bwino atsikana ati preparations are going on very well this Sara is what we Mulimbika, call yeah. acclimatizing akhale kumene kuja kawedha akazolowere bwinobwino chani kuti tournament ikamayamba chikhale kuti china chilichonse chili mchimake. I think we'll be playing our second friendly game against Ghana. We lost ku Morocco. I think abangaso secure my friend the game abwino matimu amphamvu because kauka if you look in our group tindi timu ya Egypt imene choka ku North Africa kumene tiliko Egypt ndimo matimu aku North Africa mpira wao makhala ofanana. Yeah. Okay, so Zambia kumenya ndi Morocco friendly game ndikuona kuti zithandiziraso konzekera Egypt and then tukuma ndi Ghana imene ndi timu ya ku West Africa. Matimu aku West Africa so mpira wao makhala ofanana. Okay, so there is Nigeria there in our group, the defending champions. So ndikuona Ghana ili pazaso konzekera kubwino kwa Nigeria, but don't forget we have also boosted the technical panel. There's Sudesh there. I mean, Mozindachi and Alaf Mofazili. We hope for the best. We are hoping for the best. Otherwise, football session of Malawi, I think they have tried to make sure we have good team. kuchoka kunkhani kuzina ndi Scorchers bwanji timalize ndi masewero a netball kutengera kuti timu yathu ya Malawi Queens imene ndithu tinaiona ina ndi friendly game ndi timu ya England imene ndithu anyamata ndamene amasewero anawo ndi cholinga choti aone kuti kodi timu yakonzekera motani mpikisano umene wa Commonwealth ndi mains team imene ndithu amafuna angoona kuti kodi osewera athu akonzeka motani, koma tikuyang'anira kwambiri nkhani yokhuza ndi mpikisano wakulu kwambiri wa Commonwealth kumeneku kuliso Mwawi kumwenda naiso ndithu ali msquad amene tikudalira nso tatithandiza tiyembekezere zotani kuchokera ku atsikana athu amene akusewera masewero amene wa Aned Popari. Kubwera kwa Mwawi kumakamaka kwachita boost kwambiri chifukwa kuti unachoka I think mvula Joyce anasiya nde timakabe kuti angapange before anaenaja ndo angobwera kumene, so kubwera kwa Mwawi kubweretsa experience yaikulu kwambiri at that level. Finally apapa producer akitolemba kuti the squad is in high spirits. Guys, mimi naitenga kuti yakwana komano zona kuti even ine confidence ndinayo nena kuti ngatamenya my friends so African my friends zenye kudziko la ini wona tikozopanga bwanji. Unfortunately apenya ndi anyamata, so test anyamata ndi atsena makayo siyana because anyamata suti akakopa se test yenene koma asima anzanga. You remember zimene chitika tikonera ma games za Africa games ayi even England iso ndi team iso yabwino ngakamba zatsikana ndi team yabwino, so ukoko boost inaso ndionena kuti tiri ndi atekniko ena anachokera Australia amene akuthandizira coach nene coach panopo ndi wako Australia. Coach ndi wako Australia Fula Debbie Fula panyana tuzota kubwera ngati ucheni mai pano watengera chinthu so that's the best thing imene watengera chinthu iye mabweretsa Mozambique abwera afrango panga data na sitango nena so the high spirits imene akunena ujinwa atumipoki chakuti mangani asati chakuti tumipoki mangani produce and now is in high spirits. I think and not for me nikuyembekezera kuti ku England ndi support so yaikulu. I know most Malawians are in England amene akasupporta team yathu and tili ndi mbiri ya Scorchers ku England tili ndi mbiri payoka Malawi Queens ili ndi mbiri payoka so tikamapita ukuku timenye mpira tisewere mpira umene ukoza kupatsa chikoka. Now that's why I think that physical trainer and BTC mpinga njira, so I think that will also help them to do quite a good job. Commonwealth also iwala bekuti ngonchula bimbalo atuja asimenyi so anali komweko
kuti akusiyana amakangochonga ma second game abwerawo mbuyo muzakazi kumachitike tinali ndi towera vinkhumbo ngati mukumbukira amasewera netball komanso masewera sports then tena zimapezeka ma controversies ngati awa amakhala amene ali ndi wapangaso nayi uyu Asimei it's not unique to her titi ni talents ngati amene so naye so akati mukutenga gold ku Portugal I think wapita kakamenya ngomaliza anzathu ndege yakwera ngati pauchemba tanki but anyway ine ndikuyembekezera kuti kozochita ngatinga maluze right ngatinga maluze let's reduce the baskets chifukwa baskets ajana mama tinozoti achinyama 90 ku 20 at least kazusa pasa ule ngati kuluza mene zino mabasket awiri kapena atatu but I'm hoping for the best for our netball. Timalize motani Henry Gome bankhani kusina ndi atsikana athu a Malawi Queens kuyang'aniranso mpikisano wa Commonwealth Games. Yeah, I think imenga mina offer kuzira pare ndi masewera amene tinganene kuti okay, if you look at Commonwealth Games, it's one of the major tournaments ku netball because maiko ambiri amene amasewera netball ndi maiko amene ali mu Commonwealth. Commonwealth tukamba za maiko amene anali pa ulamuliro wa atsamunda a British ma Britain nde amatibweretsa be pamodzi kuti tidzi aziti inode ngati mwakale mumuchi tidziyanjana timakhanga tibe kuti upitirira be utsamunda ucha so ndi umene nanga choma tibweretsera pamodzi ndi chani Commonwealth yoka so timabwera ndithu maiko so actually maiko amene amachita bwino amene samamenya kwambiri netball ndi maiko amene tikwanenawa kuti anali pa utsamunda pansi pa dziko la British ndi amene ali mu Commonwealth komano ineyo ndimaona kwambiri group imene tili mu group yovuta kwambiri kumene kuli matimu 12 tili matimu 10 so there is pool A and then there is pool B okay ifeyo mu pool yathu tine kuti kuli matimu 12 mu pool ya ifeyo muli Australia muli England muli South Africa muli Tonga ndiye muli Northern Ireland okay mpwepa ndi ya Northern Ireland okay Northern Ireland okay because mukaona pa rankings Australian team number 1 pa dziko lonse lapansi okay so you have Australia team number 1 mene muli England imene team number 3 muli South Africa imene team number 5 one in Africa muli Tonga imene team number 8 and then ifeyo Malawi pa number 9 panopo pa world rankings so you can actually see kuti mu group imene iyi team imene ikhangati kuti ifeyo tikhozokhanga titalimbana naye ndi Northern Ireland pakati pa netball yathu akhaisa kuyenda bwino so pabwera derby fula amene mukwane nawo we are expecting kuti mwina a derby fulawo abadisa upangiri wina if we are to break into maybe the top 5 again and maybe beat any of these teams but it's going to be very very tough pool imene tili ndathokoza rumakosana pare komanso Henry Gome kuti nali modzi program ya Sports Access tithokoze kwambiri let's avoid violence kumpirawu chifukwa masponsor kene kwazatithawira Henry kandi imene yoyo zikhulupiriro mankhwala chani sizimenya mpira yayi zachani zimenezo and in fact panopo matimu amene azipanga zimenezo ofa kumango abana basi kumango abana basi otherwise akutonongera mpira zisamakhale mezo kukhalira mwiya ndimene titamalizira program yathu imene ya Sports Access nthokoze kwambiri pare chinyama osawalanso Henry Gome komanso pakamera ndithu tinali ndi Pempho Buda osawalanso Linus Medison amene wathandizira komanso ndithu technical director wathu Hudson Bisano osawalanso producer program ineyi ndithu Mepoki Mangani Aida Mambazo dzina langa please andikuonera Zodiac TV.